Sini kam dia kan, biar kita koordinasi dulu. Kam MC kan? Aku nanti. Nah, jadi kamu udah PKBU itu ya, kita di prosesi di sini dengan nanti mulai. Ya. Sama ini kan? Oh, gua mau gedang ke itu. Oh, ya, jadi mulai ja kam terus kedung. Ya, aku kari si ngalo-ngalo ja. Ya, jadi, Oh, ya. Jadi, negara aku mimpin si aku bas. Lagu kari mulai, enggo kami ku bas. Enggau? Oke. Karena nanti taruh depan. Karena nanti kan ini peti. Iya, di depan peti. Heeh. Mestinya gitu. Aku mau nangis bawa apa aja. Gitu. Saya kasih yang terbaik. Tes, tes, kurang, kurang, tes, tes. Ya, udah. Hah? Ada speaker ya? Ya, foto dulu. Enggo kita je kerina. Serayan-serayan utusen enggo hadir. Oke. Enggo reh kerina, Matius? Keluarga? La ngasuh? Oh, istimewa lebe. Sabar kita lebe. Apai kam kari keluarga si nyerahken? Nyerahken ku runggun keluarga. Apai ndai kam si enggo aturkenndu? Oh ya, kita tunggu. Minum, minum, minum. Lali, lali. Ini enggak disebut. Enggak ada cerita. Yang lihat. Ini pembawa acara ini nggak ada kata-katanya ini, Mbak. Pembawa acara nggak ada kata-katanya ini. Langsung aja kita mengaku. Sampai di sini dia nyanyi lagi gitu langsung. Masih berdiri. Buat pulpen nami ya, aku. Mana pulpen kabangku? Milik siapa? Milik Kiki kan? Milik. Ya, keluarga, darat saja lebe, sekali ku bas dahiren lebe. Darat saja kam lebe keluarga. Langa kita masuk enda. Ya, akap kami, keluarga inti enggo bas kerina, ma bage? Ya. Silakan, Ari. MC udah ya? Mic MC. Tes. Udah hidup? Oke. Sibenaken prosesinta, si perlebe keluarga ngendesken jenazah ku Majelis Runggun Gereja Cengkareng. Majelis Runggun Gereja ngaloken dingen baba jenazah ku inganna iarapken pertua diaken Runggun Cengkareng, janah bas ruangen gereja pendeta ras kerina serayan si ngalo-ngalosa perpulungen ipindoken kami tedis. Bengket kita ku ruang kebaktin, alu rende kita. Perpulungen kekelengen Tuhan. Bujur sikataken man Tuhan, arah kekelengenNa lit denga berekenNa man banta kerina kejuah-juahen. Jadi bas kami keluarga nari, keluarga Sembiring mergana, nyerahken man bandu man Majelis Runggun GBKP Cengkareng, bas anak kami, permen kami, Pertua Milikta Jaya Sembiring, enda maka ning kami keluarga, bereken kami man bandu, serahken kami uga seharusna bas perdalanen untuk penguburen keluarga kami enda man bandu majelis. Bujur. Bujur man bandu keluarga Sembiring, Runggun Gereja GBKP Cengkareng enggo siap ngelaksanaken liturgi penguburen kekelengenta Pertua Milikta Jaya Sembiring. Enggo banci sibenaken. Bengket kita ku ruang kebaktin, alu rende kita Kitab Ende-enden nomor 169, bait si pertama, si kepeteluken ras si perlimaken, perpulungen ipindoken tedis. Kita banci siwat ingan kundulta masing-masing. Kanan kiri banci sisi. Rembak ras Kam. Ya, tutup peti ibuka. Ras latih pe. La bagi ukurta bas geluhta. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 122, bait si pemena ras si peteluken. O Tuhan, Kam tetap. Bapa kami si ni Surga, Bapa si melias si mada kinigeluhen kami. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, amin gia paksa gundari enda kami lit i bas ermurah ate, erkiniteken kekelengen kami kemahenndu, Pertua Bapa Dora Sembiring, Pertua kami Milik Tajaya Sembiring. Enggo ngadap man bandu. I jenda pulung kami kerina serayan Tuhan, bage pe ras keluarga besar Sembiring mergana. I bas mereken penghormaten man serayanndu si enggo ngadap kempak Kam, Tuhan. Tuhan dage si masu-masu acara kami enda. Kuasaindu kami kerina arah KesahNdu si Badia, si mereken gegeh ras pengapul man kami kerina. Terpuji termulia Kam i bas kerina kecibal geluh kami. Endam pertoton kami, Tuhan, alemindu kami atas kerina kesalahan dan dosa kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. I bas gelar Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Ngogeken riwayat hidup serayan Tuhan si idilo Dibata. Perpulungen si kelengen Tuhan, gundari ibacaken kami daftar riwayat hidup kekelengenta Pertua Milik Tajaya Sembiring. Gelar Pertua Milik Tajaya Sembiring. Tempat tanggal lahir Berastagi, 5 Januari 1968. Umur 53 tahun. pekerjaan PNS, pendidikan S1, gelar ndehara Aster beru Ginting. Anak si pertama tergelar Elvina Esterlita Theodora beru Sembiring. Anak kedua tergelar Aninda Emilia Helena beru Sembiring. Anak ketelu tergelar Evelyn Karina Triasta beru Sembiring. Riwayat pelayanan. Terpilih menjadi pertua di GBKP Cengkareng tahun periode 2019 seh 2024. Jabatan sebagai Sekretaris Umum Runggun GBKP Cengkareng. Idilo Dibata i bas tanggal 12 November 2021 i Bali, ikuburken i bas tanggal 14 November 2021 i TPU Tegal Alur. Bagenda me riwayat hidup kekelengenta Pertua Milikta Jaya Milala. Bujur. Bujur, siterusken. Nehken kata pengapul, i bas gelar Majelis GBKP Runggun Cengkareng, iterusken kari i bas gelar BP Majelis GBKP Klasis Moderamen GBKP, iwakili kari BPMK Klasis Jakarta Banten. Salom man banta kerina. Sinihamati kami, kam keluarga inti, keluarga Sembiring ras keluarga Ginting. Sinihamati kami, BPMK Jakarta Banten, Pendeta Asnila, teman-teman sepelayanan 14 runggun, ras kerina keluarga. Terpuji Tuhan, mungkin sedekah enda kita mengadakan ibadah penguburan melalui Zoom. Tapi sekali enda sicubaken alu ipindo kami sada perunggun utusen. Sebab enggo terlalu lama kita bergelut dengan Zoom. E maka, i bas gelar kerina serayan, ngataken turut berduka cita, situhuna la ndeteh kami kai si ban belasenken erkite-kiteken kekelengenta, sahabat kami, Pertua Milikta Jaya Sembiring, adalah orang yang terbaik sebagai pekerja Tuhan, sebagai sekretaris runggun. Tuhan hanya mengizinkan 2 tahun kami bersama di BPMR. Alangkah kehilangannya kami. Tapi bagem man bandu Nora nande Dora, ras kerina keluarga. Enda me kap Tuhan si terbaik. Yakinlah, di balik e lit rencana Tuhan si terbaik. E maka megegeh kam. Hidup harus terus berlanjut. Anak-anakta masih butuh perhatian. Kami kerina pertua diaken ras pandita, temanndu arih-arih. Bagem, man bandu kerina, senina kami pertua diaken si reh bas wari enda, bujur i bas simpatindu. Erkite-kiteken gejapken kami, kam pe kerina ikut berduka cita i bas kelawesen pertua enda. La sakit, la lit keluhen, tapi tiba-tiba i bas paksa enda enggo ras kita jenda i bas situasi bagenda. Tuhan si pegegehi kita kerina, totokenndu kami, serayan GBKP Cengkareng, gelah megegeh kami, ras tetap ngelanjutken kai si enggo idahiken kekelengenta Pertua Milikta Jaya Sembiring. Sekali nari kataken kami, pertua enda Sekretaris yang tidak pernah mengeluh, tidak pernah berputus asa. Mungkin rebih bas rumah duka, teman pertua enda si naruhkenca bali nari ku rumah duka ngatakenca, di sela-sela pekerjaannya pun dia sempat buka laptop untuk mengurus urusan gereja GBKP. Em perjuangan pertua enda. Jadi, aku la pernah pertua ningku bana. Lik, sa gelarna Milikta. Selamat jalan, Lik. Kami kira teman-temanndu siap meneruskan pelayananta. Seh kam ku Jerusalem si mbaru. Dibata si masu-masu kita kerina, bujur. Mejuah-juah, syalom man banta kerina, senina ras turang, si kelengi kami, si hamati kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan, bage pe BPMR Cengkareng ras kam kerina, teman-teman serayan i tengah-tengah Runggun Cengkareng, bage pe man kam kerina, teman-teman perwakilan setiap runggun, bage pe terkhusus kekelengen kami, Nora, Nande Dora, anak-anak Iting, ras kam kerina keluarga besar, ras bage pe perpulungen GBKP Runggun Cengkareng, baik yang hadir di gereja maupun yang ada di Zoom. I bas gelar Moderamen iwakili BPMK Jakarta Banten, kami ngataken turut ermorah ate. Sebab i bas wari Jumat, ibegi kami maka serayan Tuhan Pertua Bapa Dora Sembiring enggo lawes ngadep Tuhan. Secara fisik kami bertemu terakhir ketika acara penyerahan dan terima Pendeta Runggun, Pendeta Asnila di sini. Dan secara tidak fisik kami selalu ber-WA bersama-sama karena abang almarhum adalah sekretaris dan saya wakil sekretaris Jakarta Banten. Pekerjaan kami sering berhubungan. Jadi kalau tadi ketua BPMR matanya berkaca-kaca, ada air di pelupuk matanya, saya dapat merasakan bahwa kehilangan teman kerja begitu tidak mengenakan. Tapi ternyata Tuhan memiliki hal yang tidak pernah kita terpikirkan. Kesedihan yang saat ini dirasakan oleh kam, Nora kami, mungkin kami tidak bisa merasakannya sampai sedalam yang kam rasakan. Tapi Tuhan Yesus yang mati dulu di kayu salib, menebus kita semua, dapat mengubah air matandu pada suatu ketika menjadi mutiara yang indah. Dan kami berdoa, ini bukan sekedar kata-kata yang manis, tapi kami berdoa untuk kam kerina, supaya kam dapat menanggung masa-masa sulit dan masa-masa sukar. Untuk BPMR dan teman-teman pelayanan di tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng, tetaplah bekerja karena selama ini kam kerina orang-orang yang bekerja dan tetap melayani Tuhan dengan semangat, walaupun harus kehilangan satu bagian dari bagian yang dulu pernah bersama-sama. Dan kami mengingatkan kembali bahwa kematian bukanlah hal yang menjadi misteri bagi setiap orang percaya. Karena Tuhan Yesus sudah menyediakan tempat buat kita. Dan itulah yang membuat kita semangat menghadapi kematian, sekalipun menjadi bagian dari kesedihan. Hari Selasa, pukul 9 kita akan bertemu kembali di GBKP Runggun Jakarta Pusat, menghadiri kembali liturgi penghormatan kepada teman serayan yang lain yang hari ini Tuhan sudah panggil. Terima kasih sekali lagi untuk kita semua, megegeh kam kerina anak-anak keluarga besar Sembiring dan Ginting, juga untuk Majelis Jemaat GBKP Runggun Cengkareng, Dibata si masu-masu. Bujur. Rende kita, kemurahan Tuhan, perpulungen ipindoken kami tedis. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin penguburen. Pertua Milikta Jaya Sembiring enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Mazmur 23 ayat 4. Ngaloi Kata Dibata i bas invokasionta, sipuji Ia rende kita i bas kitab ende-endenta, maaf, lagu rohani, Ku Tak Dapat Jalan Sendiri. Melewati lembah duka semu, jalanku gelap dan ngeri. Tuhanku perlu pertolongan-Mu, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Tuhan, tolonglah daku. Biarlah sinar-Mu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Tiada orang yang menolong daku, ku sangat lemah dan letih. Jalanlah Tuhan dekat padaku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Ku tak dapat jalan sendiri. Tuhan, tolonglah daku. Biarlah sinar-Mu menerangiku, sebab ku tak dapat jalan sendiri. Pulungen banci kam kundul. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan, mulai genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahan-perbahanenna ngarak-ngarak ia. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan. Labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh. Sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata. Janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan. Mari ngaloi kerna berita enda, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 342, siendeken kari ayat 1 ras 3. Yesuslah pe-lape tendingku, Ia njagai kita. Berat pe si mantang kelengta, Ia njagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tak mesera. Ia njagai kita, Tuhan jagai kita. I bas melala perbebenta, Ia njagai kita. Dalan gelap arah lebenta, Ia njagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tak mesera. Ia njagai kita, Tuhan jagai kita. Ia me si njayam geluhta, Tuhan jagai kita. Pertotonta ibegikenNa, Ia njagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tak mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Mari sidengkehken ende-enden pujin man Tuhan i bas serayan GBKP Runggun Cengkareng. Bujur man bandu, serayan GBKP Runggun Cengkareng. Ukur ras pertotonta kerina pujin enda banci tole mpegegehi keluarga Sembiring mergana, Ginting mergana. Mari dage bapa nande senina ras turang, ersikap kita sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, tetap kami ngasup ngataken bujur man baNdu, Bapa. Sebab kuterakai kal pe si jadi bas geluh kami, maka kerina e tetap i bas rancangen Tuhan. Dan iman kami mengatakan rancangan Tuhan tetap adalah damai sejahtera. Ada peristiwa berat dan duka, si megati sulit kami ngertikenca. Tapi tek kal kami enggo ibereken Kam kiniteken, guna kami ngidah kerina peristiwa duka e pe. Bagem tek kal kami keluarga Sembiring mergana penadingken pertua kami, Bapa Dora Sembiring, ia pe kalak si erkiniteken. Janah i bas e me iperhadapken ia i bas peristiwa duka. Pada sisi si deban, ia akan berhadapan alu kiniteken. Alu bage Bapa tek kal kami menang anakndu enda. Erkiteken rancangenndu tetap si mehuli man keluarga. Bage pe kami kerina i bas paksa enda i bas ngidah kerina peristiwa si terjadi enda. Secara manusia tuhu tersengget kami. Tapi tek kal kami enda pe kerina i bas rancangen ras keputusenndu. E maka i bas kami ngelakoken ibadah kebaktin, penguburen, kebaktin dalam erti penghormaten kami, i bas kami naruhken pertua kami enda. La ia si ndukar palasken katandu. Subuk mpegegehi keluarga, pegegehi runggun GBKP Cengkareng, bage pe kami kerina i tengah-tengah pelayanan Klasis Jakarta Banten, rikut pe ras GBKP. Erkelangken kemahenndu, ngerana Tuhan man kami. Kami enggo sikap ngaloken katandu e. I bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, esken kami pertoton kami man bandu. Amin. Bapa nande senina ras turang si ikelengi Tuhan, iangkat kami si jadi nats renungen, rikut pengarapen totonta jadi pergegeh, terkhusus tentu man kam keluarga Sembiring mergana, Ginting mergana. Terkhusus ka kam kekelengen kami Nora, beru Ginting tah pe nande Dora, begitu juga anak-anak, Elvina, Estrelita, Theodora, Aninda Emilia, dan juga Evelyn Karina Triasta, beru Sembiring. Terlebih kam orang tua si ikelengi kami, iting kami, iting Dora. Ngarapen kata enda banci mpegegehi kami. Kami akan coba mencampurnya dalam bahasa Indonesia. Erpalasken kitab Johanes pasal 11. Johanes 11 ayat 25 seh ayat 27a. Potong kami, sebab enda kari jadi respon iarapken. Kami membacakan bas bahasa Karo jenari kari bahasa Indonesia. Nina Jesus man Marta, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu nggeluh me aminna gia enggo mate. Kalak si nggeluh dingen tek man bangKu ndigan pe la mate. Tek kam kataKu e?" Erjabap Marta, "Tek aku, Tuhan." Seh jenda ipotong kami teks enda. Kami bacakan bahasa Indonesia. Dan silahkan diganti Marta itu, kam kekelengen kami, Nora, Nande Dora, begitu juga anak-anak. Johanes 11, 25, 27a. Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini?" Jawabndu kam bas ukurndu saja, nora bage pe anak-anak, seperti jawaban Marta. Jawab Marta, "Ya Tuhan, aku percaya." Bapa nande senina ras turang si ikelengi Tuhan. Teks enda iangkat kami i bas ngingetken kai si terjadi i bas keputusan Tuhan untuk pertua yang kita kasihi, Pertua Bapak Dora, atau saya sebut di sini nama Pertua Milikta Jaya Sembiring. Karena aloken kami informasi, i Bali ia tugas, paksa ndalanken pendahinna, dan pada waktunya ketika mungkin ia melaksanakan pekerjaannya seperti apa, tidak ada sahutan lagi. Dan setelah ditemukan, ternyata je enggo icidahken Dibata kuasana. Ada prediksi waktu kurang lebih 3 jam. Dia sudah bersama dengan Tuhan setelah ditemukan jasadnya. Menarik ketika saya mencoba merenungkannya. Sehingga saya mengambil teks ini untuk menjadi renungan dan kekuatan yang saya coba terjemahkan man bandu kam keluarga khususna. Karena i bas teksta pe hampir bage kang, la gia hitungen jam, tapi teks ini berbicara satu peristiwa ketika Lazarus idilo Dibata, meninggal. E maka paksa si e Yesus tidak ada di tempat. Siapa itu Lazarus? Itu adalah turang Marta dan Maria yang di dalam Alkitab diterjemahkannya sebagai perempuan yang mengurapi atau mengoleskan minyak di kaki Yesus. Dan disebut dalam teks kitab Johanes enda, mereka adalah orang yang dikasihi oleh Yesus. E maka tupung peristiwa e terbegi man Yesus, bukan tidak peduli, tapi Yesus seolah membiarkan. E maka ikatakenna kenca enggo 4 wari Lazarus ikuburken. Bukan persoalan meninggalnya ya, tapi sudah dikuburkan. Tapi kuburna tentu la seri ras bagi kuburenta tama ku taneh, tapi ya mungkin ada semacam tebing yang, apa, lorong-lorong tertentu diletakkan. Nah, peristiwa itu dicatat dan akhirnya ketika Yesus bertemu dengan Marta, sebenarnya teks di atas menceritakan bagaimana Marta mengatakan, "Adi je min kam ndai, Guru, tentu la ia mate." Berbagai dialog yang terjadi, tapi menarik bagi ikataken kami ndai, maka ada piga-piga peristiwa si terjadi je. Sebab paksa si e dungna ikataken Yesus, makana ia labo mate. Akhirnya, adi terdauhen kari si oge, Yesus menghidupkan kembali Lazarus. Nah, kenapa ini menjadi menarik dihubungkan dengan pertua Bapak Dora atau pertua Milikta Jaya Sembiring ini? Man bandu khususna lebe keluarga. Kami mengaitkannya karena peristiwa kematin enda situhuna melala kal caranta untuk menerjemahkannya. Mau seperti apa kita? Dan hari ini Tuhan mau mengatakan kepada kam, bas keputusenna e gelah namin kam mengidah peristiwa kepergian Bapak yang kita kasihi, pertuanta enda, dengan memiliki yang namanya iman. Sebab banci jadi, adi ngerana kita kerna kematian, sering kita dengar itu, itu suatu kepastian. Ya, pasti. Siapa pun kita pasti mati. Tapi ketika kita diperhadapkan dengan orang-orang yang meninggalkan kita, bukan mudah untuk bisa menerimanya. Walaupun sering kita dicekoki dengan pemahaman, ya, pasti kita mati. Kita enda pe pagi pasti. La lit sada pe nggeluh lalap. Ya, maka kepastian. Kematian juga sering dikatakan, ndai pe singetken wakil sekretaris klasista, seperti misteri. Karena belum bisa ditelusuri, la lit kalak si mulih jah nari bage ia. Lang mulih min ia jah nari dah kam, nuri-nuri ka ia. Ia jah ndai, lo ntabeh nina dah kam. Si darami ka dalan, atau ia jah ndai ntabeh kelek-kelek e. Kurang terkang siakap seh jah e. Maka secara logika kadang kita mengatakan itu sebagai misteri. Tapi sering misteri ini diperhadapkan dengan iman, orang beriman atau tidak. Dan yang ketiga, ketika berbicara tentang kematian, rusur je kita diperhadapkan dengan kata pengharapan. Dan ini yang milik kita sebagai orang percaya. Sebab di samping kepastian e, di samping pengetahuan tapi terbatas dalam posisi logika untuk mengertikannya secara misteri, tapi sisi yang lain kita diberikan pengharapan bahwa i bas kematen e lit kegeluhen. Maka terjemahken rusur, ada Jerusalem baru. Ada rumah Bapa, mbas inganna, nina bas liturginta. Ku je me pagi kita, nina. Jadi itu satu pengharapan, karena pengharapan belum tercapai, adi enggo seh kap, dan lanai kap pengharapan. Ya, maka ketika kita berbicara tentang si man bandu, khususna keluarga bage pe kita kerina si pulung, kita artikan pengertian itu. Bahwa ada pengharapan secara logika pun harus kita pahami, apalagi secara iman. Bahwa orang-orang yang mati, bali bagi kataken bas Johanes ndai, seperti halnya Lazarus. Yesus selalu mengatakan, dia tidak mati, tapi dia hidup. Nandangi kalak si erkiniteken, orang percaya sekalipun ia mati, dia tetap akan hidup. Makana irespon kami teks enda, ketika peristiwa Tuhan ngelebuh pertua Bapak Dora Sembiring enda, sentabi man kam nora kami, anak-anak. Ketika kam pakai bahasa logika, maka akan yang terjadi akan kendelian ate. Sama seperti Marta dan Maria. Adi je min ndai kam, Yesus, labo min ndai mate turangku ndai. Kalau tadi kam di sini, Tuhan, pasti dia nggak meninggal. Itu kan bermain dengan logikanya. Banci jadi sentabi kal nora, bage pe anak-anak, baik Dora, Helena, Triasta, ketika mungkin kam berpikir, "Mau tadinya kalau nggak ke Bali tadi bapakku, adi min ndai, adi min ndai, adi min ndai," banyak hal mungkin bisa kam ungkapkan dari diri kam. Itu masih di dalam logika. Labo erkiteken ku baliah ndai ia, maka je idilo Dibata. Banci kang Cengkareng enda pe atau Cikupa min ndai pe ia, banci kang je nina Tuhan. Tidak. Je paksana nina Dibata. Makana bagaimana kam menghadapi itu? Tuhan mau mengingatkan kam kepergiannya ke rumah Bapa. Perhadapken sekalenda jangan dengan logika, tapi dengan pengharapan. Kai pengharapan e? Sama halnya seperti Lazarus yang dibangkitkan. Maka pada saat yang bersamaan Yesus menjelaskan kepada Maria dan Marta berkaitan dengan kebangkitan itu. Makana i bas si e ia ipekeke erkiteken kai si enggo ipadanken Tuhan man bana. Dan itu diwariskan sampai kita sekarang sebagai orang percaya. Amin ge ia mate, ia ipekeke i bas Kristus. Dan kalau kita rangkai itu lanjutannya, serumahen ras Bapa. Kacamata ini yang kami mau peseh man bandu kam keluarga, Alu bage sikapndu untuk ke depan, tawarken kami guna banci pegegehi kam. Sebab adi si enggo sidah ndai ketika ipekeke Yesus Lasarus, wah, orang banyak kagum. Luar biasa, ya. Melala kalak si termasuk orang-orang Jahudi pe erkusik-kusik ia, "Ini orang apa ini?" Mulih ia ku kutana, je melala ia nuri-nuri kerna mujizat yang dilakukan oleh Yesus. Saya terjemahkan lagi ini. Ketika mungkin hari ini kam diingatkan, boleh. Pertua kita ini secara jasad, fisikna genduari siidah. Tik nari mungkin sitaruhken ia ku bas pengadi-ngadinna kuburen. Tapi kami sudah ingatkan kam bahwa dia sebenarnya sekarang sudah menjadi milik Kristus. I bas ingan si sikapken Kristus. Nah, ketika kam pahami itu, bagaimanakah kam bisa merespon peristiwa kematian di tengah-tengah kehidupan yang masih Tuhan beri kepada kita? Sama seperti banyak orang, kami tawarkan hari ini man bandu erpalasken kata Dibata, bahwa satu poin pertama, harus ada tetap kekagumanndu ketika Tuhan memberi kesempatan man bandu memiliki seorang bapak yang luar biasa ini. E lebe jadi jemakenndu. Aku rusur menerjemahken adi erbahan penghiburen si bagenda. Mungkin la kal kueteh piga tahun kam Nora enggo erjabu ras pertuanta enda. Sentabi kal aku tantang, tanda kutip, Nora, Beru Ginting. Beranikah kam mengatakan, "Terima kasih Tuhan, sekian tahun itu aku boleh diizinkan Tuhan bersama dengan Mama Biring enda menjalani hidup suka dan duka. Perjalanan yang lanai terturiken, kam nari ka nge kari nuri-nurikenca. Tapi aku hanya mengingatkan kam sekian waktu yang diberikan Tuhan itu. Bisakah itu kam angkat hari ini menjadi respon positif dalam dirindu untuk tetap mampu menyatakan kekagumanndu dengan cara Tuhan yang selalu memelihara keluargandu?" Begitu juga anak-anak. Dora, Helen, Triasta. Beranikah kam mengatakan itu, anak-anak kami? Tidak gampang benar untuk mengatakan itu. Kekaguman sosok seorang bapak, ndai enggo melala nuri-nuri. Tua runggun kita juga, singetken wakil sekretaris ndai, aku la kan kal kuidah kal enggo berkaca-kaca matana nina. Kehilangan sahabat nggak mudah. Enda kam gelah tengah sahabat, bapak, perbulangen, atau mungkin Nora belahan jiwanya. Benar tidak mudah. Nah, tapi ketika kam dengar dan lihat yang dilakukan oleh pertua ini, bisakah kam ambil nilai positif dari yang dimilikinya? Bahwa aku bangga memiliki bapak ini. Aku bersyukur Tuhan, kesempatan yang Tuhan berikan selama ia hidup. Aku bersyukur Bapa ketika aku memiliki bapak yang luar biasa. Nggak mudah aku untuk mengungkapkan itu, apalagi hari ini. Nggak mudah. Tapi baiklah di dalam yang tidak mudah itu. Kam harus imani dan percaya. Kekuatanndu bukan dari dirindu saja. Tapi setiap doa-doa yang disampaikan, bahkan ketika kam memiliki iman yang telah diberikan kepada kam, ya dan amin, kam pasti mampu melakukan itu. E maka si berikutna tentu tidak berhenti dalam kekaguman. Memiliki seorang bapak, seorang pertua, tentu ndai pe enggo isaksiken bagaimana gigihnya pertua enda. Sebagai sekretaris runggun GBKP Cengkareng, banyak hal yang dialami oleh pertuanta bas pendahinna. Mungkin kenaikan jabatannya, ya pasti membuat dia semakin sibuk. Tapi di dalam kesibukannya juga, dia boleh tetap melayani Tuhan di mana pun. La ngadi Bas kerina dahin si bahanna, la lolo. Nah, tentu dengan ini, apa yang mau saya pesankan? Di dalam hidupnya dia selalu mewartakan kabar baik, sekaligus keteladanan sebagai sosok pertua di tengah-tengah pelayanan ini di tengah gereja. Enda pe man bandu kam khusus keluarga. Adi enggo bage kelakapndu, melala kalak nuri-nuri, langa enda periode pertama gia pertuanta enda. Tapi bas periode pertama e pe enggo melala jejak-jejak positif yang selalu ia tinggalkan, yang ia wariskan. E makana lanai lit kata si deban, berbanggalah kam. E maka kai si enggo isuankenna ndube, teruslah pupukndu ka. E maka sentabi kal man kam nora kami. La ngadi dahin pertua enda nora. Melalui kam ka saksikenlah terus kai si enggo ibahan pertuanta, walaupun masih satu periode ini. Arah kegeluhenndu, arah peranndu, arah kam ncidahken kesaksin si nggeluh kerna kiniulin si enggo alamindu i bas kebersamanndu ras pertua. Alu kam terus mengikrarken kesetian man Tuhan, sebab bage me lalap pengarak-ngarak Dibata. Telu anak si nitadingken, teluna beru Sembiring, i bas si e pe tentu enggo empat kam beru Sembiring. Lanai memang lit jagoan di rumah si dilaki Sembiring mergana. Tapi percayalah, Tuhan nggak pernah meninggalkan kam. Itu yang harus kam pegang, em harus terus igelemndu. E maka tidak berhenti bersaksi, tidak berhenti mengatakan, "Bapakku orang luar biasa, bapakku pertua," itu kata anak-anak. Dan mungkin saya harapkan tentu bukan dengan mulut saja, tapi menunjukkan kehidupan sebagai anak-anak serayan Tuhan. Mari, jalanilah hidup ini, melangkah ke depan. Mungkin hari ini masih sulit untuk kita bisa pahami. Tapi apapun itu, kita percaya Tuhan si nemani, maka sesulit apapun, kam pasti mampu melaluinya. GBKP Cengkareng, tentu la terjeng keluarga, tapi pe kam pe berduka kehilangan sosok pelayan Tuhan yang hebat. E maka bagi kata ketua runggunta ndai, i bas si la ngadi, termasuk nina klasis pe, la ngadi dahin enda. Spirit semangatnya terus harus berkobar bas kam kerina. Lukuri lanai je sekretaris enggo murdei kerina, lanai ka terketikken kai pe, wakil sekretaris e pe koordinasina ras Cengkareng enggo ka bingung kerinana. Sekalenda aku memesankensa, justru harus tuduhkenndu bahwa kita mungkin secara fisik kehilangan pertuanta enda, tapi spirit semangatnya kita tidak pernah kehilangan. Maju terus Cengkareng. Boleh kita kehilangan sosok pertua, tapi akan Tuhan siapkan lagi yang luar biasa untuk menunjukkan kebaikanna i tengah-tengah runggunta GBKP Cengkareng enda. Kita kerina si pulung, mari. Bas kesempaten enda pe, terus sipindo gegeh man Dibata, gelah kita tetap jadi perkakasna, guna saling menopang, saling menguatkan. Hari ini boleh kita kehilangan. Adi rusur bahasa kami waktu masa-masa pandemi, kembali Jakarta Banten berduka. Enda pe bage kang, kedun nguburken ka emeritusta Jakarta Pusat. Enda sekalenda ka. Kita tidak tahu apa yang dirancangkan Tuhan semua ini. Tapi saya yakin, la erbahanca kita lemah. La erbahanca kita surut. La erbahanca erguapan dia. Sebab yang pasti Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Alu bage ersada kita tetap, tupung keluarganta enda kote, kita hadir untuk memberikan kekuatan. E maka terakhir, man kam iting kami. Adi terbegindu soraku e, lang deh kam mesera kal kuak ngidahsa kam iting. Megegeh kam, iting kam. Terantusi kami kal bas ukurndu e, aku min leben, nindu leben e. Enda peraten Dibata iting. Harus kuat, kam orang tua kami enggo waluh puluhen kuakap umur nina. Kubegi beritana, berarti masih ada nina Tuhan kesempatenndu untuk terus naksiken kiniulin Dibata man bandu, Iting. Bage pe terus kam harus banggaken anakku pertua Melikta Jaya Sembiring. Ia enggo dilo Dibata lanai ras kami, tapi labo ia pernah lawes. Semangatna tetap lit i bas kami kerina keluarga. E maka kam pegegehi kami, Ting kami, sehat mejuah-juah ka kami. Teruslah kam jadi penggurun i tengah-tengah keluarga. Alu bage malem atendu i bas perkuah ate Tuhan. Megegeh kam orang tua kami, Iting kami, Iting Dora Sembiring. Tuhan si masu-masu kita kerina i bas si penghormaten si terakhir enda, jadikenlah enda jadi semangat man banta kerina, bahwa i bas duka pe kita harus mengatakan Tuhan itu tetap baik. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Terpuji Kam, Bapa, keleng atendu ipatangkas Kam man kami, pepanken Kamlah, gelahna i bas kami ngelakoken ibadah kebaktin penghormatan terakhir, nandangi pertua kami Bapak Dora Sembiring enda. Arah katandu si naloken kami e, tuhu-tuhu banci ka pe enda pelimbarui ras pegegehi kami. Alu bage Bapa, kesaksin kerna kiniulin anak-anak Tuhan si erkiniteken, terus enda ikobarken kami, alu bage semangatna la pernah ngadi i tengah-tengah kegeluhen enda. Bujur Bapa, terusken kami kerina rangken acara bas wari enda, Tuhan si masu-masu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ngendesken pertoton kami man bandu. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari dage ras kita ngendesken pertoton khusus. Toto kita. La erngadi-ngadi Tuhan, iampeken kami pingko-pingko pertoton kami man bandu. Sebab tuhu, kai kal pe si jadi enda i bas kerina rancangenndu. Keluarga Sembiring Meliala, Sembiring mergana, Ginting mergana, banci jadi eraru ate, ermorah ate, erceda ate. GBKP Cengkareng, bage pe kerina kami. Tentu i bas kerina e, o Bapa, enggo ipersingetindu, maka kami tetap arus jadi anak-anakndu si ersaksi. Amin gia mungkin aru rikut ceda ate si jadi man kami. E maka mindo kal kami arah pertoton enda, sampati, temani ras pegegehi. Pidoken kami nandangi keluarga, Nora si kelengi kami, Nande Dora Sembiring beru Ginting. Ipasu-pasundu tetap ia, Tuhan. Berekenndu gegeh, berekenndu kepentaren, bereken Kam pengarapen si nteguh. Mungkin melala penungkunen bas perukurna, tapi Tuhan pasti menjawab alu keleng ate man bana. E maka Tuhan sampatindu ia, gelah idahna tetap rancangen Tuhan i balik peristiwa duka si nialamina. Sekalipun kehilangan belahan jiwanya, tapi imanina Tuhan labo pernah nadingken ia. Alu bage Bapa, peran si arus idahikenna, baik e Engkelengi anak-anak si enggo pelimiken Kam tengah jabu. Baik e Dora, Helen, Triasta, terus banci iperankenna. Subuk jadi nande bage pe jadi bapa. Gelah banci terus enda pe, o Tuhan, cidahkenna ka keleng ate. Gia mungkin harus ka erbintuas ia, encukupken kerina keperlun. Tek kal kami, Tuhan, la pernah nadingkensa. Kam engkuhi, Bapa, pasu-pasu. Anak-anak enda pe kerinana, baik Dora, Helena, bage pe Triasta. Pasu-pasu Kam, Bapa, baik Dora dan Helena yang dalam masa perkuliahan. Tuhan memberikan kekuatan. Gelah anakndu enda la terlolah, Bapa. Aminna gia ia enggo itadingken bapa si ikelengi tengah jabu. Karena dia percaya Bapa Sorgawi tidak pernah meninggalkan dia. Untuk itu peran dan tanggung jawab yang Tuhan telah beri dalam perkuliahan studinya, Tuhan mampukan untuk anak-anak kami ini menyelesaikan tepat pada waktunya. Kami percaya, Bapa, anak-anak ini juga akan menjadi saksi kebaikan Tuhan di tengah keluarga. Triasta atau Evelyn Karina Triasta. Tuhan, anak kami ini masih kecil. Tapi kami percaya, Bapa, Kau akan membentuknya sedemikian rupa. Kau pelihara ia dengan kuasa-Mu, sehingga dengan pemeliharaan Tuhan, baik melalui ibu yang dikasihi, melalui kakak-kakaknya, dia akan merasakan kebaikan Tuhan. Kerinduannya kepada Bapak di tengah keluarga. Tuhan mampukan orang tua, baik mama dan kakak-kakaknya, untuk mengobati itu. Sehingga dengan kebersamaan keluarga ini, Tuhan, semakin nyata kemuliaan-Mu dan semakin memperlihatkan kebaikan Tuhan melalui hidup keluarga ini. Iting kami dalam umur yang sudah lanjut, yang menyaksikan anak yang dikasihi di tengah keluarganya, terlebih dahulu, Tuhan, yang menghadap ke hadirat-Mu. Endesken kami iting kami enda ku bas tanNdu, Bapa. Kam si nampati, Kam si mpegegehi, gelah tetap paguh megegeh ia. Gelah terus ka pe isaksikenna tupung kesempaten i bas kegeluhen enda ibereken Kam man bana. Tuhan, sampati ia, terus ia bersaksi guna si. Kerina kami, terkhusus GBKP Cengkareng, enda pe ipasu-pasuNdu. Gelahna i bas kami ngidah wari sendah, rah kesaksin enda pe banci terus isaksiken kami, kai si enggo petangkasNdu erkelangken almarhum pertua kami, Bapak Dora Sembiring atau Pertua Milikta Jaya Sembiring. Alu bage GBKP Cengkareng pe terus naksiken kiniulin Tuhan i bas kai si enggo jadi enda. Kami kerina pe pasu-pasuNdu, Bapa. Enda me pengarapen ras toto kami, alu meteruk ukur sempurnaken Kamlah, sebab endesken kami i bas sada gelar, Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Sabancina mari ras kita kerina tedis. Mari kita menutup ibadah ini dengan kembali bernyanyi dengan lagu pujian kita, Waktu Tuhan Pasti yang Terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu Perpulungen si ikelengi Tuhan, tetaplah kam ndalani kegeluhen alu tetap dem pengarapen man Tuhan. Saksikenlah tetap kiniulinNa i bas erbage-bage perdalan kegeluhenndu. Aloken kamlah si jadi gegehndu, e me pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Seterusna, kita paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen ipindo kami kundul. Seterusna, acara prosesi tutup peti. Namaken bunga ku peti, enda kari si pertama keluarga inti Sembiring mergana ras Ginting mergana. Seterusna, pendeta, man kam pendeta BPK ras pendeta Runggun. Seterusna, serayan si mewakili setiap runggun Klasis Jakarta Banten. Si perempatken kari serayan ras jemaat Runggun Cengkareng. Si terakhir kari jemaat yang hadir. Kita angkat pujian Kitab Ende-enden 327, bait yang pertama dan yang kedua diulangi. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi. Ia tetap si ngkawali, Tuhan Dibata si nemani. Sejumpa kita jumpa kami. diteruskan semua jemaat. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Pasti yang terbaik. Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Pasti yang terbaik. Selanjutnya kami serahkan kepada BPMR Runggun Cengkareng. Ya, waktu namaken bunga enggo dung, e maka bengket me kita ku bas proses penutupan peti. Jadi ban keluarga, banci tatapndu sekali nari gelah peti itutup. Tedis kam kerina keluarga. Serayan si ndai ertugas merapat kam, gelah laksanakenndu proses penutupan peti. Imomoken kami, kendaraan si paling depan ambulan segera leben ndarat, gelah banci ambulan banci ndarat. Tuhan Dibata si nemani, sejumpa ka kita pagi. Ya, jangan lagi. Coba, kam diaken-diaken membantu, membantu, membantu supaya jangan lagi ada tangisan. Ya, coba diaken bantu supaya keluarga bisa pelan-pelan mundur. Enggau, ya, silakan tutup. Ya, selamat jalan. Ya. Ya, kuncindu langsung ya, langsung tutup. Jumpa kita, jumpa ka Dibata si pejumpa kita. Ya, keluarga enggo banci ku mobil. Gelah enggo kita banci berkat ku kuburan. Diaken kam, Mande Ripel. Dibata si pejumpa. Ya, mobil si paling depan kal maju kam, gelah ambulan la terhambat. Kam sama siapa? Pendeta udah maju miana. Oke. Man keluarga enggo banci kam menuju mobil, gelah enggo banci kita berkat ku kuburan. Ya, di belakang ya. Bujur ban MC. Terima kasih, Diaken Lucy. Sehat-sehat ya. Mari. Itu permintaan keluarga ya. Permintaan keluarga itu. Terlalu mereng. Tuhan Yesus. bas pengarapen, kerna kekeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Yesus Kristus, si ngalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Man banta kerina serayan, mari tamaken jabu bas. Ya, man bandu keluarga, mari. Ajar-ajarken tamaken jabu. Ya, keluarga ya. Salah ada aja. Ya, ya. Sudah. Apa? Terus. Udah, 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 udah. Ya, Pendeta, teruskan. Mari, kita sedikit mengenai pimpinan. Oh, taruh di. Tutup aja. Bagaimana, Bang? Arenda kam kerina ku je, ya. Oke. nindu pagi. Kerina kalimbubu kami Sembiring mergana, bage pe ras temandu sendalanen. E maka gundari kam puang kami, puang kalimbubu Ginting Tarigan, temandu sendalanen kerina. Bage pe si ngalo ciken-ciken. Ya. Ya, kau ida kam, puang kami. Kalau bulu mas. Terus, bisa mulai ciken-ciken. Ya, terus. Enggak, ya. Jadi ngomong kam kerina kalimbubu kami, kita anak beru. Anak beru Sembiring mergana, masuk. Goyang, tapi penting aman. Itu kan, Pak. Masih ada, masih ada di belakang. Ya, pas kita di gereja. Hatiku tak takut bahaya, sebab Engkau besertaku, Kau menggandeng tanganku, Engkaulah penghiburku. Kasih karunia-Mu melimpah bagiku, anugerah-Mu kekal selamanya. Ku rindu bersama-Mu, diam di hadirat-Mu, menyembah-Mu selamanya. Beli denga, beli denga, tiga, beli denga. Saya kira teman meriah. Boleh tak? Obat kampring, ya. Nah, ya, tugas kam kerina enggo bagi runggun gereja, bage pe pertua diaken. Teman meriah, teman-teman sejawat, teman sekolah, teman kerja. Mari ke sini. Tetangga terdekat, tetangga semua. Ayo. Ya. Sebab Engkau besertaku, Kau menggandeng tanganku, Engkaulah penghiburku. Ya. Kepada anak kami Permata yang ada di sini, kalau ada, ke sini kam. Permata. Ada nggak Permata? Oh, ada, mari nakku. Sini kam. Sedikit aja nakku, supaya semua dapat. Lihat kami ditinggalkan gitu. Permata ndai, buin, landai, sekebuh datang Karawai. Permata. Istilahnya. Benar, Pendeta. Udah, ya, sekali kata, Maya. Kita foto dah. Kita foto dah, ya. Kali ini kita foto-foto keluarga. Sama saja. Berarti kalau foto beda, ya. Diam di hadirat-Mu, menyembah-Mu selamanya. Lewat gunung yang Enggak, dah. Lewat lembah yang kelam. Coba ada tidak pikir dikit-dikit. Salib ini ada apa? Apa yang tidak mungkin Enggak berat, tapi ini tidak berat. Dikerjakan, tetap percaya. Apa yang mungkin tak membuat berpaling dari satu hal yang aku mengerti, segala pencobaan tak melebihi kekuatanku. Baik, Lagi, Ronald, Ronald. Oke, dah, lepas. Apa yang tidak mungkin, Tuhan pasti kerjakan. Tetap percaya dan mengandalkan-Nya. Apa yang mungkin berpaling dari-Mu. Satu hal yang aku mengerti, segala pencobaan tak melebihi kekuatanku. Kami kan tetap percaya dan mengandalkan Engkau. Tangan Tuhan sedang masa depanku, untuk masa depanmu. Takkan dibiarkan-Nya. Percaya, ku percaya. Wari sendalan enda, malemi salah kami, bagi kami salah kalak kami. Ola min kami bakang ku bas percuban, tapi ola kami si lasari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si kekal-kekalna. Amin. Genari momo lebe bas keluarga nari. Man banta kerina, pertama lebe kami keluarga akan bujur man bandu gereja. Jadi, bas enda, labo kami beluh. Jadi, bage pe bas kita keluarga kari, kita bagenda cukup jenazah wari enda. Kita kerina keluarga, kerina kita. Pada akhir acara, kami tahan kebaktian. Tanggal 22, cara Tak melebihi kekuatanku. Di atas semua yang terjadi, di tengah segala keadaan di hidup kami, kami takkan berpaling dari-Mu, Tuhan. Satu hal yang aku mengerti, pasti menolong, pasti menolong. Bisa duduk. Bisa duduk, nah. Oke. Terima kasih, Tuhan. Ada pertolongan Tuhan nyata. Kau terlebih besar, Kau terlebih besar. persoalanku. Kau Allah yang besar, Kau terlebih besar, Kau terlebih besar dari semua pergumulanku. Kau Allah yang besar. Kebesaran-Mu dan keagungan-Mu, bukti nyata Kau Allah yang kuasa. Keajaiban-Mu, mujizat yang besar telah Kau tunjukkan bagiku. Kau terlebih besar, Kau terlebih besar dari semua. Hah? Buka, buka. Masker. Udah. Wah, talang saja masker. Satu, dua. Belum ya? Udah. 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 Ya, jadi begini ya. Sudah foto-foto kita keluarga, maka ning kami lebe. Oh, Boni. Teguh mami di pejenen aku. Terima kasih. Apa? Purna. Oke, beras permen. Allah mampu menolongku. Allah sanggup, Allah mampu menopangku. Di hidup kami, mujizat selalu ada. Kau Tuhan. Oke. Aku cari bapaknya. Permen dah. Permen. Permen ada di sini. Permen dah. Ya, di sini dah. Salah kerja. Sudah dia permen. Andre. Kaila. Udah? Mana anakku? Andre. Udah, udah kena semua. Sini kam, nak, sebelah sini. Nah. Wah. Ya, kam bisa agak gini nggak kepalanya? Agak jongkok. Yang depan. Kalau bisa jongkok dikit biar. Ya. Itu lebih bagus kalau bisa jongkok. Oh, satu, dua. Ya. Oh? Tengah, tengah. Tengah. Dua dah. Satu, dua. Oh? Dua dong. Ya. Tuh, keluar dulu. Apa ni? Permen yang ada darat. Kami. Hah? Apa abang ada? Oh, kurang tuh. Buka mata hatiku, Tuhan, biar ku mengerti pengharapanku. Kami berdoa supaya Tuhan menjadikan mata hatimu terang, agar kamu mengerti pengharapan yang terkandung dalam panggilan-Nya, betapa kayanya kemuliaan dan betapa hebat kuasa-Nya bagi kita yang percaya. Buka mata hati kami, ya Tuhan, supaya mata kami melihat penyertaan-Mu di tengah-tengah persoalan.